Sam kahori lapen kacharbo abi pinpen parpon tasi pini kecengsi nili Prime Minister Narendra Modi lapen geli tu Assam lo Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen national lo President JP Nada lapen geli tu state lo President Oves Konita lapen Dada East Karbi Anglong West Karbi Anglong President lapen kadong babi BJP kating mon atong hanan kiting si nilihin yan alam ni kumpang sitame joro par mon piglo lapen elito labangso ay election ho Dr. Himanta Biswa Sarma Chief Minister of Assam alang ni sidul bangke typing ang bong sitame alang ni Ladakh nomination nang file 2 tarik ani army benchelo Bokajan LAC aredi long talang li apor nang itipidun lapen hara long amri lapen rongkham LAC long sitame alang li apor nang itipidun apor alang li panta Choro Parpik lo lapen ke Ladakh non labangso 6 people ST parliament Tria konsensi long jasemet pet nang cepat dun alang li minit si apor usame alang li pahimo ne pinpen nang ardap dun tip nang campaign kai kiamat sitame jakong perang nang ipidun ilitu masiam Dr. Tuliram Ronghang lapen ilitum long di Mahasau labangso Asiam Debolar Golosa lapen tim Karbiang long tim di Mahasau akan sitame nilihin pen kado gobe Choro Parpik lo lapen kado gobe nang litum sitame media ahin pen usame nang litum ahokpet alam kepali ahokpet a news kepele nang litum kado gobe la election isek ako sitame nang litum nang keluar do napot nang litum akan sitame nilihin pen mate BJP labangso tim ahin pen kusame alina pan press media abang suatum hansitame nilitum ahin pen kurwang kupilo lapen Choro Parpik lo nang litum alam kili ajoine ahok alam kili ajoine si pini tarik in koira trop ani hut ke jo kani bangke insam jit pen separ konola si nang litum press media hansitame Choro Parpik unda law and order DCSP lapen election commission atau kansel Choro Parpik lah. Iya bangga lagi 100% lo lagi highway. Lapen gelada vote ke pool kado beta nang litum heglong lo kilitum labangso 6 dipo ST bangga 75.61%. Laso tenglo pada 6,73,000 award bang pool pono labang so tenglo te BJP ke komnai pada 4,60,000 award bang pon po si nilito assessment pak tahayi man tamle di mahasau kan 1% soin di mahasau kan sitame ilito mane 80,000 award bang long pon lapen ke di mahasau bang ke 3.30% se udah ke polo dewa bisa lada di Mahasau bang ke 80,000 award bang longpon lapang rumpet bang si 4,60,000 award bang longpon po si nilito mane assessment ke checkpoint phone pen laan apai klang pon bab ta hai mane ke mana ola samne de ola sikhai ola samne ola samne ni do bang AGP BJP alliance well develop lo tan ni tu tum kriket home abang se hai ponji ko si ni tu ining ka che the kondo kriket home arti asa sor la nang li la 244 e alam mangke juta aprang IMP 3 dipu ST parliamentary labang so consensus forensic di sitame
parliament long labangso alama putha khula lo rasi labangso alama bang kuang si kilia yatma ni di haide vote taking dengder pen apit lokulo dante ni di kadok we holada langdam po la sorting si parliament along si parliament idun apen la autonomous state 244 labangso alama ke kapin pen ke pachun dia phansi ni di claim poni acha sarte question non na like National Autonomous Council is existing EM for future agriculture in Julo. Nasi lasu ko bangke. Ano lagi ini tumbang actually abang ke cuma batai puja ba apran puja me doktor John Turong di aku sedang lason tu lapen aku non la forensic di aku puja me lason aku kimu kedo nili pada bangla party tu saya sedang me decision